Eya, apa tsopano tafika nokuja ku nkhalango yokhwitima kuti tikaone kuti kuli zotani kumeneko kafukufuku pamene akupitirira. Akutitu kafukufuku akuvuta kuyang'ana ndege zikuvuta chifukwa chonena kuti kumene kwagwera ndegeko nkhalangotu njokhwitima kwambiri. Eya, hayi ndithu kumenekutu ndi mmene kulili ku nkhalango yokhwitimako ndipo mungathe kuona muzithunzimo kuti ayayi nkokhwitimadu kweti pena paliponsetu mitengo kumati kulephera kuti muone saidi inayo poyenda kulephera kuti mungadutse pati ndi pati. Ayi ndithu kokhwitima osati masewera. Makosana tsopano tikupitirira ndi kafukufuku jatu ndipo lero ndi day lachiwiri makamakato ku mbali yokhudzana ndi kunena kuti anyamata kufika pa ground zepuzepu kuzepula zenizeni pamenepo kuti tione pali zotani kwenikweni tingapezeko maumboni ena ndi ena ndipotu afikatu I think 1 hour ago amene watu ndachinanya milandu afika kumene kuja ku Chikangawa ku Nthungwa Forest ndipo notu akuchita akafukufuku wawo kumeneko. Afika kumene kujaku osatokha alipo ndithu kagulu. Iwo a Commission of Inquiry tikukamba za ma MP aja adasankhidwa kuti achite kafukufukuwa ndeti kudzachoka pamene paja kwafikanso ndekuti Inspector General wa Malawi Police yemwe ndekuti ndi Richard Luhanga kudzachoka pamenepo pabweranso ndiye kuti Principal Secretary for Health ameneyo tunda amene amayang'ananso ndi zaka umoyo uko akunenatu kuti Dr. Dani Namarika komanso kuli asilikali ochuluka zedi kumeneko atolankhani osayiwalanso nanga zepuzepu kuti azichitika atolankhani amene azikhalapo pa ground atolankhani mmene zikuyendera komanso ndiye kuti mwina ndi anthu ena ndino komano basically timu imene yafika kumeneko ndi imeneyi ndi akuti afuna atakwanitsa zotani. Chimene afuna akapanga ukuku ndi zonena kuti akafika pa ground paja afunano apeze kunena kuti kodi muti padachitika zotani pano. Ngati pali anthu amene mwina anaonapo zina zake kapena ena afotokoze bwinobwino mmene zinayendera zonse tikukambatu zoti ground ina ilonse limene angafike ngati kuja ku airport amafotokozedwa azinayenda motere ukunso zikakhala chimodzimodzi kuti akamvetsetse bwinobwino fakuti muzipereka ripoti lokhudzana ndi kafukufuku wina wake ndekuti inuyo mwayenda pena paliponsepo ndipo mwatsatira mmene zonse zinakhalira ndi mukhoza kumaperekano ripoti lotchakuka zimene akupanga ndi ziti ndi zimene zizi ndetu from here akunena kuti akamaliza kumeneko we don't know what will come out of there koma ife timakamba zonena kuti kuli chitawa kumenekoko ena amaona ngati kunena kuti I was bluffing yesterday dzulo anthu ana amaona ngati neyo basi ndimangoyankhula zoduka mutu za mutu mwanga mmene mmanena kuti kulitawa kumenekoko guys and this is very near ndi pafupi ndi malo amene anapalidwa ndi pafupi kwambiri ndi pafupi. I believe anthu amene ali kumenekoko ndi zoti aona bwinobwino kuti tawa yakuionanso osati kuti ndiyobisika pamakhala mlonda pamenepo we don't know sitiyankhula zambiri let the Commission of Inquiry igwire ntchito yawo awagwire ntchito yawo tona atipatsa zotaneti akachoka pamenepopo ndi zonena kuti akupitanso kwina fana ngona kuti basi kumeneko ndekuti angopita ku Chikangawa kokhako iyayi akachoka pamenepo malinga ndi program yawo leroli ndi zoti akafikanso ndiye kuti ku reply kumenekotu ndi ku command center yomwe ili ku reply kumenekonso kuli zina zimene afuna ndiye kuti akapeze nanga si I think reply ndi company ka imene imacheka matabwa kaya zimakhala motani kumeneko I'm not sure koma I heard something like that kumenekoko ndiye kuti akakafika akapezeka zone akapezano information kuchokanso mwina kwa anthu amene anali kumeneko nanga si ocheka matabwa awo otani sangalepora dafu apo zina zake akamve kuchoka kwa anthu amenewo kuti what do you know mukudziwapo chani za mmene zinayendera tsiku limene lija ndiye kuti kumenekonso akapereke ndete maripoti yawo akachoka pamenepo ndi zonena kuti apitano tsopano ku Mzuzu airport kumeneko kunachitikakonso ndiye kuti zina zake ndege idafika ku Mzuzu ndi adauze kuti abwerere fankhala ijeni nyengo sidali bwino mukumbukira ndani kodi anthu aku Mzuzu aku airport anamuza adi anayankhulana nayo ndege ija anayankhulana ndi anthu amu ndege
kuti bwerere zinakhala motani ayankhulana pilot analumikizana zinakhala motani kwenikweni chifukwa ndekuti aja atabwera agerman anazaonetso zoona kuti mapu aja ndege imene inayendera sinafike ndekuti kuchani sinafike kuja ndekuti kunzuzu imangozungulira kumangozungulira fika apa inazungulira kangapo kudzalowera direction kuzungulira sizoti china chake sizinali bwino pena pake koma akunenatu kuti anthu akunzuzu akafotokoze bwinobwino ku Mzuzu airport kumeneko kuti no zili motani. From there kodi ndekuti zikhala motani basi zep angakhale kunena kuti mwina make wathera pamenepa kwa leroli komano ifetu tikukupatsirani zonena kuti iyi ndi roadmap mapu amene akufuna kugwiritsa ntchito pakayendedwe kawo leroli pano patunena pano alujika ngawa kunkhalango kujeti akachoka umeneko wakureply reply iyo ili mkatikati ndekuti chakomwekoko akakafika kumeneko ku command center akamve kumeneko akatolera zimene akatolere apita ndekuti kunzuzu katoleranso zimene angatolere kenako noti dzamva maripoti komano in case of anything again zomwe zingachitikenso ndekuti ife tikubweretserani nonso pano report kuti kodi anyamata amene wawo achinanya milandu apeza zotani pa ground pacha kodi akumanapo ndi zina zake zotsamwetsa kapena mwina make apanga pa discovery tina take timene nake sanapange fachani commission of inquiry anakhazikitsa chakweracha sitimayenera kuti tifikenso point yokhazikitsa commission of inquiry ina yonsecho tinakhazikitsa commission of inquiry makosana amene aja achina Monsinyo Thawale ndi anzawo mashehe ndekuti munali ndani onse aja mazibusa amene aja those guys they ate our money chifukwa chotina kuti no amakakhala kumene kuja ndikumalandira ti allowance chani anangodya ndalama zija kungolavwaza basi paibenso zimene zinatukapo zoti nozogwira mtima fake linapanganso komandi kunena kuti yayi tikufunanso commission of inquiry ina bweretsani commission of inquiry faije sinali gunde pashoda ndeti ufuna imeneno ifeyo tidzira kukhutira nayo now ndimangofuna kupanga differentiate ndayamba kuyamba kalekale kuyamba dzulo kunena kuti musiyanitse pakati pa amene ankagwirira commission of inquiry manager ndi awa these guys akufika malo amene no ajawa zoti kaanafika ndekuti anafika nomwe antibisira ife osadziwa mwayiona koma magays awa akafika no ndeti pa ground paja ndikumawo ife tikumaita kuona zoti zikuyenda moteri zili moteri yafikadi tumukuona zithu ziro ndizo timuona ngati zithu zimene tikuonesa zithu za fresh zimenezo zimene zatengedwa leroli kunena kuti no magays ali pa ground and aliyense akuyenda nawo magayo osati kuona kuti zikuchitika ku midima kwina kwake iyayi tikufuna tiziona zochitika mwina kumene kungakhale ku midima kumakachitika zinthu and it's for security reason kwakakhala ndekuti kuja kumene adzikalandira ndekuti maumboni kuchoka kwa anthu fachani anthu aja kwene abisidwa identity yawo maona kupa upangidwa chipongwe amene ajawa ndekuti akamakapereka ma identity maumboni awo ndekuti kumeneko zikakhalano za private so not if sitting as a kind access kumatiza zimva mu report kuti maumboni anabwera motere so as it stand panoba mmene zikuyendera ndithu zikuyenda motero these guys ineyo chimene ndikumanena zoto akuchitira bwino nchonena kuti akuyenda nafe. This is what we call transparency. Eyetu transparent. Kumachita kuona ndithu pa mbalambanda ngati apo osati no ena kumapanga uko zawo basi nkuzango ati pasachi report cha zimapeji zambirimbiri kuwerenga nthawi chambirimbiri kuti tayitsa nthawi tili koma ifosa mvaponso zimene akutena tikufuna tiziyenda nawo limodzi chonchi mpaka na ku mapeto menemo ndi mmene zayambira ndithu makamakatu kumbali yakafukufuku wa ngozi ya ndege ya Chilima komanso anthu ena 8 aja tikamakamba za ngozi ya ndege ya Chilima pena ena amakamba zoti kuti mmango yankhula ngati kuti Chilima anali mwekha bwanji munali fans limene muja achina Sambalopa amene aja achina Flora munali ndekuti achina ndana achina Chimameni amatero kachimane munali fans zimene muja amayi aja amayi afuko akalekale kumayankhula ngati kunoti zimayi anali zimayi ozichepesa kwambiri mayi Patricia Chanel zimayi wawo zichepesa kwambiri very humble woman and fans yomwe munapanga interact ndi mayi Chanel you can agree with me kuti mayi Patricia Chanel sanali mzimayi wozitukumula zimayi wodeka muzochitika ngati uyoyo very humble simuzamva kuti akuliya chichani kapena zoti mene amaonekera even simplicity zoti kapena nda former first lady hayi ndithu taonako kuti ma former first lady rumene amapangira taonapo ndithu koma awa hayi ndithu simungazindikire sinokumana nawo panseuka ino ndikwadutsa ka anthu kumakuzana zonota orona naye akazi awo abakire muluziro hayi mukunama inu mukunama komano what we can say is tinaluza kwakukulu fans yoseja now tikufuna no
chilungamo. Ife tikungofuna chilungamo, osati kuti kapena kuti tikandane ndi anthu ayi. Ife tikungofuna chilungamo chiyende ngati madzi apa, chifukwa chonena kuti mwazi unakhetsedwa panakha mwadzi apa, mwazi unakhetsedwa apa kuzabwera ndi kuti mizimu ya anthu kutayika pamenepa, chiyembekezo cha anthu ena ake mafamili awo pamenepa. Tikufuna chilungamo chiyende ngati madzi. Tikupatsansoni ngati pangabwere zina zake zomwe zingatumphuke. Inutu stay tuned to Justin Tech Malawi kufikira nthawi imeneyo. Akuti